Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanallah wa mawalahu la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Al-anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain hadratul mukarramin. Para lenggah daya kang kawula hormati rahimakumullah. Monggo sami-sami maos tahlil kanthi kawula dherekaken. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Salajengipun panjenengan sedaya ing mriki angsalipun rawuh ing sang menika mugi-mugi angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Menawi tujuan kula panjenengan sedaya insyaallah tak kira nggih padha tuwajane menawi setunggal niku seneng, nomor kalih disenengi niku insyaallah padha napa niku seneng kalih Allah disenengi kalih Gusti Allah. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratil kiram,
ingkang kula hormati dumateng tokoh masyarakat dusun napa wau Sumberrejo, Bapak Ahmad Rozikin rencang kula, Bapak Nafi nggih sesepuh kula, Bapak Mutawakil ugi Bapak Ramadan dan sedaya mawon tokoh masyarakat teng dusun Sumberrejo ingkang kula hormati, Bapak Kepala Dusun yang kula hormati, mudah-mudahan umurnya panjang, serta tidak lupa kepada semua jamaah ibu-ibu dusun Sumberrejo. Mugi-mugi mawon majelis kados ngeten niki terus istiqomah, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita pada sore hari ini masih diberikan kenikmatan kesehatan sehingga kita sekalian saged kempal teng musola Cempedak jalan nopo Baitur Rahim jalan Cempedak ngoten nggih. Alhamdulillah niku syukur Pak Bumi. Alhamdulillah tamlaul mizan. Dados kula lan panjenengan sedaya niku kudu kathah syukure. Syukur bilisan niku dengan mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillahi tamlaul mizan. Ucapan alhamdulillah ini akan memenuhi timbangan amal. Mula kebiasaan tiang NU niku nek bakdo wiridan, bakdo salat nggih wiridane alhamdulillah. Ku alhamdulillah, alhamdulillah. Kranten napa ingkang sampun didhawuhaken dening Bapak sinten wau Pak Jok, Pak sinten wau Tantowi nggih. Mirenge Pak Jokowi, Pak Tantowi niku wau nggih. Untuk mendapatkan ridho Allah tentu kita juga punya usaha dan ikhtiar. Salah satunya dengan lisan kita perbanyak membaca alhamdulillah. Sebab nopo? Wah, boten kepenak. Pak Ustaz Ramadan ya, Mbak. Ngapunten. Matur suwun, matur suwun. Keranten dari mulut manusia niku Bu Pak sedaya mawon nopo ingkang saged diunduh nek mboten perkataan-perkataan sing apik. Bahaya lisan kita itu luar biasa kalau tidak diimbangi dengan zikir atau perkataan-perkataan yang baik. Kalau dari mulutnya nek napa niku Pak sing ilere kanggo niku walet. Nek ilere walet niku nggih payu, Bu. Ilere walet payu. Nah ilere awake dhewe kan boten payu.
Dados saking manusa niku napa ingkang saged diambil dari mulut kita, maka perbanyak ucapan-ucapan yang baik. Dengan mulut kita gunakan ucapan-ucapan yang baik. Sebab bahayanya lisan itu, banyak orang yang mengatakan bahwa tajamnya lisan itu lebih tajam daripada lidah, ini lebih tajam daripada pedang. Ngoten niku. Contoh ngeten niki, contoh mawon. Banyak pertengkaran niku nggih disebabkan lisan. Asale iku ridho. Contoh niku kula niku gadah rencang. Sak kelas kali kula. Niku kerjaane jenenge pados rizki. Niku kerjaane teng luar negeri, teng Singapura mriko. Anak bojone ditinggal. Ngoten niku ketemu karo koncone sing wedok. Lah bojomu nang ndi? Bojoku ning Singapura. Lah awakmu ditinggal ngono kuwi iya. Cara aku ngono moh. Penak men anu. Guru-guru cara aku jajal angen-angenen. Apa yang ngerti awakmu? Bojomu nang kono ge ngopo? Akhirnya Pak Bu naudzubillah, kok akhirnya saat niku firqoh goro-goro hanya sekedar omongan niku. Dibahayani omongan loh. Jane asalnya seumpama ndak ada omongan itu dari temannya istri dari teman kula niku wau, niku sakjane ridho mawon. Istrine nggih ridho mawon, ditinggal niku nggih ridho mawon. Sing penting nafkah tetap lancar. Lah ngono ketemu padha-padha wong wedok, nek cara aku ngono moh. Mau ditinggal. Lah iku bahayane lisan. Bahayane lisan kados ngoten iki. Sing asale ridho bisa jadi enggak ridho guru-guru omongan ngoten niku. Lah niku kula kinten sering terjadi teng masyarakat awake dhewe. Mula Bapak Ibu monggo sareng-sareng lisan niki kita dadosake lisan ingkang berkah. Nggih. Lisan ingkang berkah niku napa-napa nggih cara ucapan dikathah-kathahke syukure. Mumpung awake dhewe sik sehat. Nek mun cetruk kangelan. Nggih. Kangelan cetruk. Apa meleh enten keterangan alhamdulillah tamlaul mizan. Alhamdulillah niku ngebak-ngebaki amal atau timbangan amal. Sholawat ma'asalam, marilah kita haturkan junjungan Nabi Agung Muhammad biqali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, ini sebagian ulama niku enten penake sholawat, penake mau sholawat niku nggak harus khusyuk, nggak harus enten gurune nek maca selawat niku. Benten kados lintune. Jenengan sedekah niku lak kedah amale ditampi nek niate api. Tapi nek selawat niku pasti ditampi. Niku nek selawat. Iki kados sing selawatan. Niate semisal pamer swara, mergo apik swarane, niku tetap dapat pahala. Tetap dapat pahala, tidak mengurangi pahalanya. Karena apa? Karena kegembiraan Nabi Muhammad ketika dibacakan sholawat. Kanjeng Nabi ku senang ketika kita membaca sholawat kepadanya. Nah, makanya aneh, iki ada ibu-ibu viral yang dari kecil niku pun Islam, muda gede wis dadi ibu-ibu, dadi guru, kemudian mengkritisi isi dari tahiyat.
at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah ila akhirih itu dikritisi. Setelah mengerti aslinya, ternyata di dalam sholawat itu hanya, di dalam tahiyat itu hanya isinya mendoakan Nabi. Nah, delalah terus akhirnya menanyakan pada seorang Habib. Ditanyakan kepada seorang Habib yang namanya ibu-ibu wis pinter, wis belajar tentang Islam, tapi malah mendebat. Akhirnya Habibnya bilang, ya karena bisa jadi Habibnya tidak begitu dalam, nggak tahu Habibnya yang disebut Habib siapa, tapi akhirnya singkat cerita kalah debat dengan perempuan ini, ibu-ibu ini yang pinter. Akhirnya sekarang murtadah. Gara-gara apa? Ternyata tahiyat itu isinya hanya mendoakan Nabi. Mendoakan Nabi. Terus mengakui Nabi Ibrahim adalah sebagai bapak dari agama ini. Nah, akhirnya merasa ditipu oleh agama Islam, kita hanya mendoakan Nabi saja, akhirnya murtadah. Lah amaliyah NU kan boten ngoten. Kita sedoyo sering diingatkan oleh para kiai bahwa sholawat kita mendoakan Nabi itu sejatinya untuk kita sendiri. Beliau, para kiai, para guru-guru kita seringkali mencontohkan bahwa ketika kita bersolawat kepada Nabi, mendoakan Nabi, itu ibarat Nabi itu biasa yang dicontohkan. Kalau Pak Nafi biasa mencontohkan gelas sing isine napa? Banyu wis kebak, ngoten nggih. Nek solawate panjenengan, nah, contoh ngeten iki, banyu wis kebak sak ngeten. Terus diisi, nggih, diisirin. Nah niki diisi, niki diisi, gelasnya diisi ngeten iki. Nah nek ngeten kan dereng kebak. Nek dikebaki, makanya diisi meleh, lober mboten. Lah, nek diisine sami-sami sak gelas, lobere sak pinten? Sami-sami sak gelas. Nggih to. Jenengan isi semisal iki pun penuh. Sak gelas penuh niku. Terus jenengan sholawati yang kira-kira banyaknya itu airnya segelas juga, maka tumpahnya ya segelas itu. Karena ini tidak mungkin memuat sampai satu ember, ya satu gelas ini. Maka yang kita dapatkan hanya loberannya itu. Kalau kita isinya sedikit, maka loberannya sedikit. Kalau kita sholawatnya banyak, loberannya banyak. Kan begitu nih. Cara nopo ilmu apa ngene iki? IPA nopo-nopo, Bu. Nek diisi wis kebak terus lober niku napa niku jenengane? Enggak paham kula. Nggih niku. Dados kembali kepada kita lagi. Kembali. Oleh karenanya kita sebagai orang-orang NU, pengamalan kita NU, kita pun percaya kali guru-guru kita sedoyo nggih. Nggih boten NU mawon, Muhammadiyah nggih sami. Pokoke wong Islam. Wong Islam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dados monggo ampun ngurangi sholawat. Nggih, ampun ngurangi sholawat. Enten setunggal cerita Nabi Muhammad itu pernah nangis, Pak Bungki, nangis. Menuso Kanjeng Nabi niku sami menuso. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku pernah ditemui oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril menemui Kanjeng Nabi dalam keadaan
kalau kita bayangkan itu mungkin nopo lagi tegang, lagi nggak begitu tenang. Ini dalam satu kitab itu diterangkan demikian, Mishkatul Anwar. Itu kemudian ditanya oleh Kanjeng Nabi, ya Jibril, kenapa engkau kelihatan tidak begitu tenang hari ini? Jawab, anu ya Rasul, Gusti Allah saiki lagi ngurupake geni neraka. Malaikat kabeh iki do bingung, do wedi. Terus aku iki kelingan bahwa cintane Gusti Allah, kasih sayangnya Gusti Allah terhadap makhluk, terhadap alam ini itu ada pada diri panjenengan, yakni ada pada Kanjeng Nabi. Mula kula sakniki nyedak panjenengan, malaikat Jibril nyedak Kanjeng Nabi dalam rangka tabarruk. Jal Jibril mawon tabarruk dengan Kanjeng Nabi. Awake dhewe terus gak gelem niku terus disebutkan. Jibril tabarruk dengan Kanjeng Nabi dengan harapan bisa selamat dari neraka. Padahal malaikat itu tidak pernah maksiat. Tapi begitu api neraka dinyalakan, malaikat bingung. Sampai do kebingungan, Sayyidul Malaikah, pimpinan malaikat, yakni malaikat Jibril, mendatangi Rasul untuk tabarukan biar selamat dari api neraka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian bertanya kepada Jibril, ya Jibril, ceritakan neraka itu seperti apa? Neraka itu kayak apa? Jangan nanti ngertos neraka Bu. Is bayangan tok nggih. Kula nggih mboten ngertos. Muga-muga mboten usah ngertos nggih. Diceritake, ya Rasul, malaikat niku cerita terus, neraka niku kados lubang sing lubange ku tingkatane enten 7, Pak. Tingkatane lubangnya enten 7. Yang paling bawah, sap yang paling ngisor kiambak niku lubang nomor 7. Jadi sing dhuwur dhewe nomor 1. Terus antara jarak lubang satu dengan lubang yang lainnya niki jarak tempuhnya kalau ditempuh sebanyak atau selama 70 tahun. Iku neraka. Nerakane niku ditempuh selama 70 tahun antara jarak satu dengan jarak kedua. Neraka niku. Terus Rasul niku kan tambah penasaran, kira-kira neraka iki sing manggoni sinten. Ya Jibril, siapa penghuni neraka? Tolong ceritakan. Akhirnya ini mulai cerita. Penghuni neraka yang paling ujung, penghuni neraka nomor 7 niku gimana orang-orang yang munafik. Orang munafik niku kados pundi? Orang munafik iku nggih nek teng ngajenge Kanjeng Nabi nggih kadose ndukung Kanjeng Nabi. Wong munafik niku kathah. Nek saniki nek cara para pendhong Islame, nek ning ngarepe iku caper. Caper iki napa? Cari perhatian, ketok-ketok padahal di belakang nusuk. Iku munafik. Etok-etok yo dukungmu tenang. Pokoknya sampai nek jadi calon kepala desa tak dukung. Ora bakalan ora. Tenane aku siap jadi tim sukses saya, tapi anu netok niku omongane tok. Nah iku. Omongane tekan didi kaya-kaya dukung tenanan. Tibake wis mbuh. Iku panggonane wong munafik. Panggonan sing paling neraka, paling ngisor dhewe, paling inti neraka. Nomor 7, lubangnya nomor 7.
Terus yang nomor 6 niku kanggo wong-wong sing menyembah berhala. Berarti nggih kaum kafir yang nyembah berhala niku mangke panggonane neraka nomor 6. Niki durung entuk nomor urutan nggih Bu nggih. Awake dhewe nomor pinten mangke? Alhamdulillah, mugi-mugi mawon mboten. Amin. Nomor pinten wau? Nomor gangsal niku diperuntukkan untuk orang-orang yang menyembah bintang. Riyen niku nggih ada duka sakniki. Orang penyembah bintang termasuknya di neraka urutan nomor 5. Kemudian penyembah matahari berada di urutan nomor 4, lebih panas daripada nomor 3. Kemudian pada urutan nomor 3 dan nomor 2, nomor 3 ditempati orang-orang Yahudi dan nomor 2 ditempati orang-orang Nasrani. Nah nomor 6, nomor 1 itu bar nyeritake nomor 7 sampai nomor 2 niku malaikat Jibril mboten cerita meleh. Diam lama malaikat Jibril. Ketika diam lama, akhirnya Nabi mendesak, ya Jibril, siapa nomor 1 ini siapa? Neraka yang paling atas sendiri itu untuk siapa? Jibril tidak berani jawab. Jibril menang. Akhirnya, ya Jibril, siapa orang yang atau golongan siapa yang menempati nomor 1 ini? Jibril pun nggak berani menjawab. Akhirnya sampai didesak ketiga kalinya barulah jawab Jibril, umatmu ya Rasul, umatmu. Jadi kata Jibril itu umatmu ya Rasul, umat engkau yang akan menempati neraka yang paling atas. Mulai Nabi Muhammad mulai nangis karena ternyata umatnya ada yang masuk dalam neraka. Kemudian dijelaskan, umatku yang bagaimana ya Jibril, tolong jelaskan. Umatmu yang ketika di dunia tidak percaya dengan syafaat, umatmu yang ketika di dunia berbuat dosa besar dan tidak sempat bertaubat, maka itulah umat yang kelak akan mendapatkan jatah di neraka. Nangis, Kanjeng Nabi nangis sampai sujud 3 hari 3 malam. Yang bisa membangunkan sujudnya Kanjeng Nabi hanya sahabat Bilal bin Rabah. Ketika azan, maka Kanjeng Nabi Muhammad terbangun dari sujudnya dan sholat, habis itu sujud lagi selama 3 hari 3 malam, sehingga membuat para sahabat sedih. Sahabat Abu Bakar akhirnya beranikan diri mengetuk pintu. Salam sampai 3 kali, ternyata Nabi tidak menjawabnya. Abu Bakar pun nangis. Abu Bakar nangis melihat kekasihnya, mendengar tangisan kekasihnya dalam keadaan sujud, tidak buka pintu saat beliau salam. Abu Bakar kembali dan bertemu dengan sahabat Umar. Sahabat Umar penasaran, kenapa engkau nangis ya Abu Bakar? Diceritakanlah kejadian itu tadi. Sahabat Umar pun penasaran. Sahabat Umar akhirnya menemui Kanjeng Nabi dan juga salam sebanyak 3 kali, mendengar tangisan Nabi, tapi Nabi tidak membukakan pintu. Kemudian sahabat Umar pun sama kejadiannya seperti Abu Bakar, nangis, pulang dengan tangan hampa,
kemudian ketemu dengan Salman Al-Farisi. Sahabat Salman Al-Farisi tidak seberani sahabat Abu Bakar dan sahabat Umar. Beliau tidak akan berani mengetuk pintu Rasul. Maka Salman Al-Farisi akhirnya memberanikan diri menemui anaknya Rasul, yakni siapa? Siti Fatimah, menceritakan keadaan ayahandanya. Barulah Fatimah yang menemui Rasul, dan Rasul di sana mendengar salam dari anaknya, barulah mengangkat kepala beliau dari sujudnya. Betapa tidak, Fatimah itu nangis bukan main melihat ayahandanya kurus, matanya itu nangis terus. Kemudian diceritakan, ada apa ayahandaku, kenapa engkau sampai kayak gini? Dan diceritakan, itu karena ayah anakku Jibril beberapa hari yang lalu datang ke sini dan menceritakan bahwa umatku ada yang masuk neraka. Bagaimana saya bisa tidur, bagaimana saya bisa makan, bagaimana saya bisa minum, memikirkan betapa cintanya Nabi kepada kita. Betapa Nabi cintanya kepada kita sampai Nabi tidak makan, tidak minum, tidak tidur, hanya sujud sambil mengatakan ummati, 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 ya Rabb, ummati. Jadi yang ditangisi hanya kita umatnya. Sementara kita umatnya, Masya Allah, betapa besar kita cinta, mengaku cinta kepada Nabi, tapi etika kita, ma'asyarah kita jauh dari apa yang diinginkan Nabi. Masih sering bertengkar, masih apa dan lain sebagainya. Oleh karena itu, marilah bentuk cinta kita kepada Nabi, perbanyak sholawat. Oleh karenanya, monggo anak-anakku sholawatan dhisik kalih. Kita sareng-sareng monggo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa jihadiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa jihadiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bariki ageng selo amberkahi, ojo gawe aku, ojo ladahan, ojo jahil, ojo hati serakah, lan ojo celimot, ojo alamat
khamsatu asya'a tuqbahur rajul al-fatwatu fis suyuhi wal hirsu fil qurra wa qillatul haya'i fi dhawil ahsab wal bukhlu fi dhawil amwali wal hiddah fis sultan. Bapak Ibu, ada 5 hal yang tidak baik akan menjadi efek negatif untuk kita, sifat hina yang sebaiknya kita jangan sampai melakukannya. Yang pertama, al-fatwatu fis suyuh, orang tua yang bergaya muda, wis tua tapi gaya-gaya nom. Mungkin zamane nomen dhisik gak ono HP Android, wis tua ono. Jadi selfie wong tua senengane selfie wajib malah lagi selfie baiki termasuk yang merusak. Nek wis tua ya kudune ya nggih serahkan pada yang muda ya. Tapi saiki malah sing tuwa ora kalah karo sing enom. Iki ora kalah. Bahkan cara wedak ya tingkatane padha anake. Lho kowe saiki nganggone wedak napa sing terkenal saniki? Napa? MS Glow ya kan? Lah iki ya ibuke ya melo kalau MS Glow. Jadi glowing ya kan. Apa mana ditambah HP-nya HP Oppo. Foto selfie foto Oppo pokoknya. HP Oppo niku akhirnya wajahnya ning jerawate jadi glowing ra ketok blas. Mulus pokoknya. Ngono terus dipampang ning Facebook tawarno. Nah, ya kan? Tawarkan Facebook. Terus penasaran, niki enten niki masalah, enten penasaran dari Pekanbaru menuju Rimbo Bujang karena perkenalan dari Facebook. Ning Facebook kok fotonya kok glowing kabeh. Niki enten nyoto niki. Akhirnya dari Pekanbaru ki lumayan niki. Memang tujuannya pengen dijadikan sebagai istrinya. Jadi ke bojone tenanan. Tapi istri ketiga. Nggih, estu niki kula ceritane langsung dengan orangnya masalah. Istri ketiga. Nah, ketemu wongnya ternyata mboten purun ya, Pak. Jarene tidak sesuai ekspektasi apa-apa ngono kuwi bahasane. Ana apa? Ekspektasi ya. Lah itu loh, enggak sesuai ekspektasi ku nopo ngoten niku. Di Facebook itu gambare glowingnya ora karuan. Begitu ketemu kok lah adalah wis ngene to, ngoten dadi sih niku nyoto. Karena itu tadi, karena orang tua sudah bergaya muda. Lah nek dibalik saniki, misal dibalik. Anak muda bergaya tua. Ya ora enak. Ora enak. Wong tua sing gayane muda. Niki banyak, tapi nek dibalik angel. Nggih, angel. Malah ora gelem. Wong cah masih bocah mawon bocah niku. Wis ora adu lah anak kula dhewe arek MI kelas 1. Dianterke mbae pakaian deres sekolahe boten purun. Mumpun boten purun niku, estu tenan. Jihan niku. Ayo karo mbae sisan. Pake masih ngedosi adek, oh gak gelem emoh. Mergo pakaiane weli, hondane yo mletuk ngono wae. Pernah kepeksa krana wis telat hari Senin timbange telat kan upacara.
Ngono kuwi terus ora oleh mlebu. Mbah ning kene wae Mbah. Ning pintu gerbang tok. Apa isin hondane Mbah elek. Cah cilik sik ngono. Kelas 1 MI. Lah Jihan koncone lak enten iki enten Najwa iki. Ya wae ya. Iku Jihan. Anak kula ngoten niku. Sakniki lho. Ya rene sing marahi, Pak. Rene sing marahi ngoten niku. Namanya anak zaman saiki ombenane ya mbah apa. Nggih niku nggih. Dados niku salah satu yang merusak. Nggih. Eling-eling Bu nggih. Lah umur tuwa niku pinten sakjane, Pak? Definisi wis tuwa niku. Nah niki kula nanti maos tafsir. Nah, niki nek dereng, nek batasan umur nggih, nek batasan umur. Nek batasan umur dikatakan tua atau biasa atau bisa disebut dengan syekh, niku umurnya nek pun 40, Bu. Lah nek dereng 40 berarti masih ABG. 39,5 semisal, niku berarti dereng tua niku. Oleh lah, gaya nom gak apa-apa niku. Jadi nek pun 40 niku pun panggilannya syekh. Nggih. Lah nek pun syekh niku mboten ampun napa selfie-selfian meleh. Tapi nyatane niku nggih selfie-selfian ya teng Ka'bah barang selfie-selfian no. Wah. Nah iku Pak Dene Nova niku. Ayo wis. Niku gayane mun aja. Al fatwatu fis suyuh. Yang nomor 2 Bapak Ibu, orang pintar yang senang harta. Wong pinter tapi seneng duit, karena mboten. Wah, niki malah. Wong korupsi niku sing ahli hukum rata-rata. Mergo ngerti. Gitu. Guyonane Gus Dur, jenengan ngertos guyonane Gus Dur. Kenapa Gus dulu pas di wawancarai di Kick Andy, kenapa justru yang kebanyakan orang yang korupsi itu adalah orang-orang pinter. Orang yang berbuat dosa juga banyak para kiai yang berbuat dosa. Apa kata Gus Dur jawabannya? Kata Gus Dur jawabannya ya gak apa-apa. Kamu jangan ikut-ikut kiai yang berbuat dosa. Karena kiai yang berbuat dosa itu sudah tahu cara bertaubatnya. Jarane Gus Dur, diangen-angen. Orang yang korupsi itu orang-orang yang mengerti hukum. Jadi tahu kena pasal ini nanti obatnya pasal iki. Jadi aman juga. Mulai pinter seneng duit itu ya wis akeh. Memang sudah zamannya sekarang, dan zamannya. Jadi salah satu yang merusak generasi kita saat ini diantaranya karena banyak orang-orang yang pinter itu juga seneng dengan duit. Roto-roto ya udah seneng. Nek mboten seneng ya kaya duit itu segalanya. Anggarannya duit yang lancar. Nah, yang ketiga, orang yang mempunyai sedikit rasa malu. Wa qillatul haya'i fi dzawil ahsab. Malunya, rasa malunya. Ada adzan biasa wae. HP ini si adzan alarmnya itu baik, begitu alarm adzan langsung pateni ceklek. Itu malu itu maksudnya semacam itu, malu ya, malu. Wakilatul haya. Ada adzan biasa, ada kumpul jamaah, nggih biasa, gak melok, gak opo ngoten niku. Tapi kalau ini di Sumberjo masih rame, berarti untuk yang nomor 3 itu kemungkinannya sedikit, yang qillatul haya. Artinya memang al haya'u minal iman gitu. Rasa malu, ya malu gak enak ini kalau nggak berangkat, akhirnya berangkat, itu juga bagian daripada iman.
Yang kedua terus. Yang keempat, wal buhlu fi dzawil amwal. Bukhlu fi dzawil amwal. Orang yang memiliki sifat kikir, medit, pelit, atau nek yo nek kula nek ngomongi silit kuning. Silit kuning ki nopo cara mergo bar maem sate terusan buang air besar eman-eman ora cewek. Dadi silit kuning ngono ngomong. Saking medite ngoten wae. Saking medite diomongi silit kuning. Menungso. Ya Allah. Nah iki nek pun medit ngeten iki nggih. Ya Allah, termasuk yang merusak. Yang merusak generasi kita diantaranya adalah orang-orang yang bakhil. Karena itu Bapak Ibu jauhi sifat pelit nggih, supaya kita tidak tidak dapat predikat sebagai silit kuning nggih. Ya apa ya? Saking medite ngoten apa? Saking medite ya Allah. Bahasane wong tua nek anune wong. Ya kalau memang dari manusia itu sesuatu yang keluar dari manusia itu tidak ada yang apik Pak. Kalau barang, kalau bentuknya barang, dari mulut keluarnya nek turu ya iler ora payu. Dari belakang ya gak payu. Kopi menuso ndak ada, tapi kopi luwak larang. Kopi luwak larangnya pol. Makanya manusia tidak boleh takabur apa yang harus ditakaburkan. Kalau tidak wa amil solihati mutok wis. Jadi awake dhewe sing penting wa amilus solihat. Nglakoni amal-amal sing soleh supaya sesuk orang repoti Kanjeng Nabi. Jenengan nek pengen ngerepoti Kanjeng Nabi berarti hanya berharap syafaate Kanjeng Nabi. Lho jarene guru kula niki jarene guru kula. Kang sampean sesuk kuwi aja cita-cita aja duweni cita-cita mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya Nabi. Ku arep ngerepoti Kanjeng Nabi. Jal Kanjeng Nabi wis lagi penak-penak ning surga. Umate masih ning neraka. Akhire Kanjeng Nabi kudu neng neraka goleki arep disyafaati. Ojo ngrepoti Kang, wis langsung masuk surga wae. Gurune kula niku wong kan rata-rata umumnya kan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya Nabi. Tapi jare guru kula niku boten angsal. Sesuk gak usah Kang, guru kula yang Trenggalek. Gak usah Kang sesuk iki sampai nek pengen mlebu swarga iki gak usah ngrepoti Kanjeng Nabi, gak usah syafaat-syafaatan. Artinya apa? Amal tok ya amal tok. Terus mendapatkan ridhone Gusti Allah sing kados diomongno wau. Ndikane beliau ridhone Gusti Allah niku. Nggih, ridhone Gusti Allah. Dados kita monggo sareng-sareng amal termasuk niki lenggah teng mriki teng majelis niki berharap ridhone Gusti Allah, ampun berharap seneke. Ngoten nggih, seneke paling nggih ngoten niku umum pun gampang didamel kiambak. Yang terakhir Bapak Ibu, wal hiddatu fis sultan, pemerintah yang memiliki sifat pemarah. Pemerintah itu dalam arti siapapun, jadi pemimpin. Pemimpin baik pemimpin TPQ, pemimpin sekolah, pemimpin apapun, ki ojo gampang-gampang nesu, ojo gampang-gampang marah. Ya termasuk pemimpin rumah tangga. Sultan niku makna umum. Sehingga kalau kita bisa menjauhi dari 5 ini, maka insya Allah kita termasuk orang min ahli sa'adah. Kita termasuk dari orang-orang yang bahagia. Oleh karenanya Bapak Ibu sekali lagi monggo banyak gunakan mulut kita untuk bersyukur kepada Allah, istighfar kepada Allah, agar kita menjadi kekasih Allah. Menjadi kekasih Allah itu
mudah ya dikatakan mudah ya mudah, asal kita belajar ikhlas, asal kita beramal soleh, ya memang tidak gampang. Dengan ikhlas maka kita akan menjadi kekasih Allah. Saya kira itu nggih Bapak Ibu yang bisa saya sampaikan. Tadi saya sudah di warning paling lama 3:30 sudah selesai. Nah ini sudah 3:30 lewat 9, jadi mohon maaf ada turahan waktu 9 menit. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula sataken pilih infak atau jariah wonten sonten menika alhamdulillah pidato 900 alaihim walamdol. Amin. Astagfirullah. Mbak, iki lho dipoto. Iki dipoto. Ah, iki anak mandor.